Sarge, a get out a hand here, yuh know, man. Yuh a di commissioner a police? Suppose yuh become di commissioner a police, weh yuh a do fi stop crime? Dat a easy, easy sitten dat. A dat wi a do, try do fi long time, how dat easy? Because di government a fool. Just ketch all a di thief dem and turn dem inna police and yuh nuh have no more criminal. Simple. Now, mi a look pon yuh, yuh know. Yuh know seh yuh fit a prescription. Yuh a di commissioner, weh yuh seh a while ago? Hold on. I was rudely interrupted by it. Weh it seh a while ago? Yuh face save a Queen jean boot and thirsty leather. A one likkle bwoy over deh so, so. Go home! When yuh mother waan teach mi, who tek yuh out? Yuh know seh yuh nuh bad looking, Uncle Tree ugly. Yeah. And to yuh now, Mister Selector, weh a portion. Go, weh, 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 weh. Don't force nothing on mi. Di last selector force sitten pon mi, deh a prison a tek sitten, be careful. Hey! So yuh seh yuh a di commissioner a police? Mm-hmm. Yuh a di commissioner a police? Mm-hmm. Yuh tek big man fi fool, nuh true? Mi cyaan tek a idiot fi fool. Commissioner nuh dress like how yuh dress. Commissioner wear khaki clothes, yes? But commissioner nuh come a work inna rings and chains and all those fangle dangles. Yuh nuh tek police fi idiot. How old yuh think I am, bwoy? Yuh look like a man a 40, yuh know. Kiss mi neck. A icky yuh a look. Hey! That was only a expression. How di hell yuh know mi a 40? Mi have a bredda a yard and him is 20 and him is half idiot, so yuh must be 40 or full idiot, sir. Sir. This here disrespect bad man police. No, sir. What is your name? My name is Apache Chief Early and Alien Fatty Batty Timothy Get Up Fall Back Rat Bat Soap Whitey Skin. Yeah, man, a roll top. Manikai, supercalifragilisticexpialidocious, Janata 4 5 Spenchel Gun Face, Yellow Belly Sign Widen, Cotton Picking Polecat, and dat a mi first name. Yes, sir. So, if dat a yuh first name, what is your last name? Ah? Oh, yuh know? I said, what is your last name? Mm-hmm. What is fi yuh fi a last name? Of course. Mm-hmm is your last name? No, boss. Of course is a last name? What is your last name? Of course, sir. Yes, boss. Oh, yuh know? Yes, boss is your last name? No, boss. Oh, yuh know is your boss name? No, sir. Spell your last name. WATT, sir. Den a dat yuh tek so long fi tell mi? Then yuh a seh what and mi a seh yes and mi a seh but, it's so, sir. Where yuh live? I live with mi mother. Where your mother live? With me. Where di both a unu live? With each other. Yes, sir. Which one a di road mi tek go a yuh yard? Tek any one a di road dem, none a dem a nuh fi mi, sir. Hmm? Mi seh, where yuh yard? Yard and third mek pants, two and a half yard mek jacket. If yuh talking bout vest and shirt, a don't mek mi di measurement, sir. Yes, sir. Mi seh, where were you is ams born? I was born by the river. Which river? Dunn's River. Yuh know yuh a get pon top a mi nerves. Well, tek mi off and put mi back pon di stage. Yeah. Which school yuh used to attend? It's not 10 a wi guy school, it's nuff a wi, sir. Whole heap. Mi mean, which school yuh used to go? Mi used to go Saint Catherine All Age High School. Oi! Oh, yuh get a high school inna All Age? A upstairs part mi used to go, sir. Mm-hmm. When yuh lef Saint Catherine All Age High School, yuh nuh go no more school? Mi used to go all Wolmer's Girls, yuh know. Mm-hmm, mm-hmm. No, I know weh yuh think, yuh know. Di bwoy side full up and dem put over di girl side fi time being. Oh, yuh used to go Wolmer's Girl? Yes, sir. Dat mean, when yuh lef dat school, yuh know, over di bwoy side, over di girl side, or anywhere yuh did waan go, which other school yuh go? Jericho All Age. Dat mean yuh know Bible scripture? Mm-hmm. Who tear down di wall a Jericho? It tear down before mi start go deh, mi nuh know dat. Yeah. Yuh know Bible scripture? Of course. Yuh sure? Mm-hmm. According to di Bible, which part people see di first street light? Di cross. When di cross come in, no street light nuh deh. So a lie dem a tell inna song? Which song? At the cross, at the cross, where I first saw the light. Yes. What dem feel like? That was the first street light, sir. All right. Who was the first submarine driver? Jonah. When Jonah born, submarine nuh deh. Then when di whale swallow him, nuh drive all bout inna whale belly. Yuh never used to go Sunday school. Hey! Nuh ask mi nothing, a mi ask yuh everything. All right? Yuh understand that? Yes, yes. Mm-hmm. So, what is Jesus' right name? Andy. Jesus have 72 name and none a dem a nuh Andy. Andy Jesus name. Prove it. Yuh nuh hear dem a call up him name inna song? Andy walks with me, Andy talk with me, Andy tell. Hey! Yuh know yuh a move away though. Eh? According to the Bible, who is the wickedest man of all time? No Moses, no Moses. Hey! Moses cyaan wicked like wi Prime Minister. Moses a di wickedest man. After Moses nah rob poor people money and seh dem a fix road. Mi seh Moses is the wickedest man of all time. All right, prove it. Yuh never watch him pon all TV? Wid wah? When him broke di Ten Commandment one time. Wi only broke it one one. One at a time wi broke it. Moses broke it one time. All right, all right. Who was the first Rasta man? Jonah. No, not Jonah. Weh name? Daniel. Moses did have it all here. Moses a di first Rasta man. Daniel a di first Rasta man. Mek yuh seh so. Ask di Ras. No, Daniel a di first Rasta man. Yeah man, Daniel. Why? Because yuh think a see him did see stone a roll down a Babylon? A wah? A Daniel push dat. Mek yuh seh so. Because Rasta man nuh like Babylon from dem time deh, yuh know. Yuh hear song weh seh, "Daniel saw the stone." Dem fi seh, "Daniel push the stone." All right. What was the first form of transportation according to the Bible? A cord. Donkey cart, some people call it chariot. It was a cord. Weh mek yuh seh dat? It was written in the Bible, Jesus and his disciple traveling one a cord, so it must be under a cord, sir. Cyaan tell mi nothing. All right. Yuh memba a singer name Gregory Isaac? Yuh live near him? Oh, yuh know? Mi seh if yuh live near him. Yeah. Oh. Mi a go check yuh. A big man, stop talk bout seed to man over telephone, yeah, man. When seh him gi seed to him man? Mi gi seed to him man and him have a cassette wid di telephone, man. Slackness. Be careful. You can be charged for it. Good. Yes, boss. Back to our conversation. Yes, sir. So yuh seh yuh know Gregory good, good. Di morning when Gregory Isaac decide fi go trim off him locks, and when him go through di gate and di baby mother seh, "Where yuh going?" Weh him seh to her? So far, come turn me on. So when him go through di gate and she seh, "Pickney dem fi go a clinic, which happen fi meet yuh?" Weh him seh to her? Meet me at the barber. Weh barber man name again? Mr. Brown. So when him go down a Mr. Brown and seh to Mr. Brown seh, "Yuh waan see mi waan trim, yuh know." And Mr. Brown seh to him seh, "If yuh trim, di Ras dem a go fight against yuh." Weh him seh to Mr. Brown? One man against the world. So when di baby mother come in deh and seh, "Gregory, yuh trim and yuh look square," weh him seh to her? I like it like that. I like it like that, yeah. So when him a go down di road, and di pickney dem a run back a him and deh pon, "Gregory trim, Gregory trim," weh him seh to dem? Up off a mi fender, nasty nigga. Weh mi go? Yes, boss. Hey.